Rite kia rite, rite kia rite, tena akina, akiakina, tena akina, akiakina. Auē hā! Ko wai te waka e ū mai nei? Ko te waka reo Māori, ko te waka reo Māori. Ko wai nā tāngata kei runga? Ko te iwi Māori, ko nā kaimanako, ko te iwi Pākehā nei hoki rā. Ia-ha-ha! Ko te iwi Pākehā e ngunguru nei. Ia-ho-ho-ho-e-ha! Ko ngā rauāwā o te waka reo Māori e ngunguru nei. Auē-ha! Auē-ha! Tēnei te mihi nui atu ki a koutou i tēnei rā, koutou o te hau kāinga. Nāu te mihi mai kia hamai mātou, kia whakarauika mai i raro i te tuanui o tēnei o ngā whare. Tēnei te mihi nui ki a koutou, karanga mai mihi mai. He, he roa mātou e kōrero ana i tēnei kaupapa kia whakahaerehia tētahi hui. Ehara ko te reo Māori te kaupapa, ko te reo Māori te reo kawe. Ana, ko te ao Māori i kōrerohia. Nā reira, nā mihi nui ki a koutou o Te Ara Poutama, koutou o Te Whare Wānanga, tae atu ki te iwi, te hau kāinga, nei a mihi ka rere. Tae atu ki a kōrua, aku pēperekou, aku kaiārahi, nō mātou te whiwhi. Ā, e kī ana a Hana kāore he kupu hei whakaahua i te, ngā whakaaro o roto. Kei te pērā hoki mātou katoa i ā kōrua, i ā koutou o te ao Māori. Ki te kore koutou i aroha mai, i poipoi mai, i akiaki mai, i tohutohu mai, Kāore i tū pēnei mātou i tēnei rā. Nei a mihi, nei a mihi. Koutou katoa ngā hoa, koutou ngā hoa pūmau, tēnā koutou, kua are taringa mai ki tēnei pahupahu, koutou ngā hoa tātā noa, hei te roanga o tēnei hui ka noho hoa pūmau hoki. Nā reira, tēnā koutou. Nei mātou ngā raua waka, ngā rauawa o te waka reo Māori i tuku mihi atu ki a koutou. Hoi anō ki te kaupapa, ki te hoe. Tuatahi, ā, tuatahi ka aro atu tātou ki te tauihu, ki te tauihu o ā, tō mātou waka kōrero, arā, he paku kōrero e pā ana ki te hunga Pākehā me te reo Māori inā rā o mua. Tae noa mai ki te ahunga mai o ngā rauawa o te waka reo Māori. Kei tō te takere waka kōrero, ka whakaaro mātou ko tā mātou hīkoi Pākehā ki te reo Māori. He aha ngā mātāpono, ngā uara hei ārahi i a mātou? He aha hoki ētahi o ngā hua, ētahi rānei o ngā pātaritaritanga i taua huarahi? Hei te rau, hei te taurapa o te waka ka tiro whakamua tātou ki te pae tata, ki te pae tawhiti anō hoki, e whai ana mātou i tēnei wā. Tae atu ki ētahi o ā mātou kaupapa mahi kia whakatata mai i aua pae e rua. Ka huri ki te tau ihu o tō mātou waka, te reo Māori me te iwi Pākehā. Neke atu i te 200 tau te roanga o te pānga o te, o ngā tāngata Pākehā ki te reo Māori. I te tīmatanga, ko te reo Māori te reo matua i waenganui i ngā iwi e rua. Hoi, i memeha atu taua āhuatanga i te rahi haere o te iwi Pākehā. I te huringa o te rautau 1900, ko te reo Pākehā anake te reo o te mana ōhanga. Ruarua noa iho ngā Pākehā i whakaaro tonu ki te reo Māori mō te roanga atu o taua rautau. I te wā i tū mai. Te Taura Whiri i te Reo Māori, i karangatia e Tīmoti Karetū tētahi hui mō nā Pākehā katoa e mōhio ana ki te kōrero Māori, e aroha mai ana hoki ki te oranga tonutanga o te reo Māori. I taua wā, kāore i tino tutuki te hiahia, arā, mā te Pākehā anō te ao Pākehā e kuhu, e kōkiri ki te aro mai ki te reo, ā, tae noa mai ki ēnei tau tata nei, auare ake. E ai ki te rangahau a Te Puni Kōkiri i te tau 1995, ko ngā tini huatau o te Pākehā e pā ana ki te reo Māori ko ēnei, He reo tawhito, kāore he mahi tā te reo, he reo whakawehe, he reo taumaha, he reo koretake, he reo uaua, he reo whakamataku, he reo ā-kawa, otirā, he reo mate. Kāore hoki te Pākehā i pai kia rangona te reo Māori ki ngā wāhi tūmatanui, ki te mahi rānei. Ko tērā whakaaro tērā. Kei te whakapono mātou me noho tonu te mana o te reo Māori me ngā ara whakaora ki ngā iwi Māori. Me Māori tonu te reo. Engari, me kaha te iwi Pākehā ki te tautoko, ā, me whakamana tēnei āhuatanga kia ora ai te reo. E ai ki ngā tohunga wete reo, kāore i tū atu i te tuku i te reo ki te kāinga kia taea ai e te tangata taua reo te whakamahi. Engari, me rere taua reo ki ngā tini wāhi o te hapori kia whakamahia rawatia taua reo. I ahu mai te pirangi o Melanie Nelson ki te whakatū i ngā rauawa i tana noho hei ākona ki Te Panekiretanga o te Reo Māori. E tukuna tēnei kaupapa hei kaupapa rangahau. Ko te oranga o te reo Māori ki roto i tō iwi. Ki te kore e ora ana, me pēhea koe e whakaora ai? I ruku ia ki taua kaupapa e pā ana ki te iwi Pākehā. Mārakerake ana te kitea, tōku iti noa tēnei momo Pākehā. Ka mutu, he wāhanga mā rātou ki te tautoko i te oranga tonutanga o te reo Māori. Kia kaha ai tāna ū ki te reo, ki tēnei kaupapa whakaora, ka mōhio a Melanie me mutu te mataku me te āwangawanga. Horohoro ana, horohoro ana i āna ngutu e mau ana te tinana. He kahikātea, he kahikatea ia e tū ana i te pārae i te puhinga o ngā hau. Me whai tōtara hoi, me whai ope hei whakapakari i a ia. I kaha tautoko, tohu rānei, ōna pou o te ao Māori kia whakatinana ia i taua whakaaro ki te whakatū rōpū. Me mahi, kaua e tāroa, kōkiritia tō iwi, māu tō iwi e whakatika. Nō reira, i tono ia ki ētahi Pākehā e matatau ana ki te reo, he ngākau tautoko o rātou. I tū tā mātou hui tuatahi i te tīmatanga o te tau 1011 ki te marae o Taputeranga. I kōrero tahi, i kai tahi, i moe tahi mātou ki roto i te whare rā me te ū ki ngā tikanga Māori. Ko te reo Māori anake i whakaputaina. Ka mutu te āhuru hoki o te noho tahi. I whakaae te katoa me kotahi ai mātou ki te whakatū kaupapa. Karekau ngā hononga whakapapa ā-toto kei waenganui i a mātou, pērā i a koutou Ngāi Māori. Heoi anō, mehemea ko te whakapapa te whakamātā i ngā mōhiotanga, i ngā wheako, i ngā whakaaro nō roto i ngā tau, he momo whakapapa tonu kei waenganui i a mātou. He nui ngā take rerekē i ū ai mātou ki te reo. Ko te tino take pea ko ngā mātanga, ko ngā kaiako o te ao Māori kua whakarangatira i a mātou, i a mātou mā te whāriki mai i ō rātou mātauranga. Ko ētahi o rātou kua wehe atu ki te pō. Moe mai rā. Moe mai rā. Ko ētahi e noho nei ki tēnei whare, e mihi ana. E kore e mutu ā mātou whakamiha ki ngā tāngata kua whāngai mai i ō rātou pūkenga ki a mātou. He kawenga mutunga kore tō mātou hei utu i tō koutou hiranga, tō koutou, tō koutou tō rātou aroha, tō koutou tautoko i a mātou. Nō koutou, nō rātou, ko mātou. Nō ō mātou kōwhiringa kua nui ake ō mātou nekehanga i roto i te ao Māori i te nuinga o te ao Pākehā. He hononga whaiaro, ā-mahi rānei ngā take. Mō te nuinga o mātou, ko aua take e rua. Kua moe ētahi o mātou i te tangata Māori. He tamariki Māori ā ētahi. He hoa Māori nō te katoa. He mahi ki roto i te ao Māori tā te nuinga. Kei te noho a Nigel Brook i te nohoanga Tūhauwiri, arā nā Quakers. Kua riro māna e kawe te hononga o te Hāhi Tūhauwiri ki te iwi o Whanganui mō tēnei whakatupuranga. Ko tā Alex Barnes, ā, ki tā Alex Hōtere Barnes mahi, he rangahau i te mātauranga ki roto i te wāhanga Māori o te Rangahau Mātauranga o Aotearoa, arā, New Zealand Council of Educational Research. Nāna hoki tētahi rangahau i kōkiri e pā ana ki te tū o te Pākehā i roto i te ao rangahau Māori, ā, haere tonu atu taua kaupapa. He pouako reo Māori a Mark Bradley ki Te Kura Tama Tāne o Te Whanganui-a-Tara, ā, he kaiwhakahaere kāhui kaiako i Te Whanganui-a-Tara, i te motu whānui hoki. Nāna ētahi o nā ara hou o te whakaako reo Māori i nā kura tuarua i para. He kaiwhakawā a Carrie Wainwright mō te Taraipiunara Uruwhenua, arā, te Immigration Tribunal. Kua nui atu āna mahi mō te Kōti Whenua Māori, te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi, mō nā iwi anō hoki. Kei te aro ia ki te kaupapa o te reo ruatanga hei āhuatanga o te noho ki Aotearoa. Kei te mahi a Melanie mō Te Papa Atawhai, ki Whanganui. He tūranga e para ana i te huarahi kia tuitui ngā uara, ngā wawata hoki o ngā iwi Māori ki ērā o Te Papa Atawhai kia pai ake te mahi ngātahi. Kei te tīmata hoki ia ki te rangahau i tētahi pukapuka e pā ana ki ngā tāngata Pākehā o ēnei wā e matatau ana ki te reo. Arā tētahi atu kua whai wāhi ki tō mātou taha, e whakapeto ngoi ana ki te whakaora i te reo o te iwi e noho rā ia. Ko tētahi anō e whakatipu ana i āna tamariki ki te reo Māori. Nā ka huri ināianei ki te take o tō mātou waka. Ā, tēnā rā tātou katoa. Ko te takere o te waka tēnei e pā ana ki te hīkoi Pākehā i te ara reo Māori. E toru pea ngā mahi kua mahia kētia e mātou, kei te tirohia ki konei ki te takere o tō mātou waka kōrero. Kua hangaia he mahere rautaki ka tahi. Ka rua, kua āta whakaaro mātou ki ngā āhuatanga o te mahi hei tautoko, ā, kia kaua e pēhi anō i a Ngāi Māori. Ka toru, kua tino koa mātou i roto i te kaupapa e tūhonohono ai mātou, me te noho hei rōpū tautoko i a mātou anō. Ko tō mātou ingoa, ko Ngā Rauawa o te Waka Reo Māori, e whakaatu ana i tō mātou wairua tautoko i te waka kei te hoea kahatia e Ngāi Māori. Nā Che Wilson te whakaaro kia tapaina mātou ki tēnei ingoa. Nāna hoki te tūpā waka i te wāhanga tuatahi o te whakatuwheratanga mai i tēnei kauhau. Anei ngā mātāpono, ngā uara, ngā whakapono kua hangaia e mātou. Tuatahi, he tino taonga te reo Māori nō Aotearoa. Me whakahīhī tātou i te reo taketake e tūhono ai tātou ki tēnei whenua. Nō Aotearoa anake te reo, me whakamana. Ki te kore e tiakina, ka ngaro. Tuarua, Ka whai hua te reo Māori mō Aotearoa katoa. He taonga te reo ruatanga, he kuaha ki te ao Māori, ki te tuakiri o Aotearoa hoki. Ko te ako i te reo te whakatinana i te wairua o Te Tiriti o Waitangi. Tuatoru, he wāhanga kei te iwi Pākehā hei whakarauora i te reo Māori. Mā te tautoko a te Pākehā e kaha ake te pūmau o te reo. Kei ngā iwi Māori te mana, te mauri o te reo. Me tika te mahi a te Pākehā, ā, me ako hoki i ngā tikanga. Nā, ka puta mai te pātai, kei te aha te tangata Pākehā i a ia e ako ana i te reo Māori? Ehara i te mea me ako kia taea te whakawhiti kōrero noa. I te mea ka taea e te katoa o Ngāi Māori te kōrero Pākehā. Nā, ka pai, he take anō kei te haere. He Pākehā mātou, kua piki i te maunga ako kia tae atu ki tōna pīnakitanga. Kua rongo hoki mātou i ngā tini wairua o taua pikinga. E kore e taea te karo i tō mātou whakapapa Pākehā. I te pēhitanga o tētahi iwi ki tētahi atu, ko ētahi ka toa, ko ētahi ka hinga. Mai rā anō kua kitea e ngā iwi taketake o te ao, ka riro te katoa i ngā toa o taua momo pakanga. Nō reira, kai konei mātou, he uri nō ngā toa o taua pakanga i tango ai i ngā tini taonga a te Māori, tae atu ki ngā tikanga, ki te reo. Kei konei mātou e tono, e tono ana ki ngā tāngata whenua kia whāngaihia mātou ki ngā toenga tikanga, ki ngā toenga reo. Ina ka pērā, te mutunga kē mai nei o te manaakitanga. Kei te kawe tātou i tēnei āhuatanga tuku iho, ahakoa kāore i te tino kōrerotia. Ko tētahi o ngā tino hua ko te uru atu ki ao kē. Ko te titiro whakatemuri ki tō ake ao, ki tō ake ahurea, me te kite pū i a ia. Ka taea e te hinengaro te whakakōrero, engari kāre ēnei āhuatanga i te noho ki te hinengaro anake. Ko te whakawhiwhinga o te pēhitanga i te iwi Māori, kei te noho hoki ki roto i ō mātou wairua, i ō tātou wairua. I te kūaretanga, Kāre te nuinga o ngā Pākehā i te tino mārama ki tēnei kawenga. Heoi anō, kei te mārama ki a mātou. Kua whakatau mātou ki te ruku atu ki taua kaupapa hei rapu, hei ako. Koia kāhore nei i rapu, tē kitea. Nā ētahi wā ka kīia e te Pākehā he tangata tiriti mātou. Engari, he aha hoki te tikanga o tērā? I whakamana mātou i te Tiriti? E hē. Nō reira, i pēhea te Tiriti i whakarite i te tūrangawaewae o mātou i konei? Ka taea e tātou, e mātou, te Tiriti e whakatinana i te wā i a mātou? He kawenga nō tātou tahi kia wana ake te reo tuauri nei? Pupūngia te kākaho kia mangungu, e kore e whati. Nā, mai te wā i kotahi ai ngā rauawa, kua kite mātou i tō mātou rerekē. E autaia mātou ki te hunga Pākehā, i te mea kāre i te paku mārama ki a rātou te take ka whakapau kaha te Pākehā ki te ako i te reo me ngā tikanga pēnei i a mātou. E oke e tō oke te tino huatau. Kātahi nā te whakatumatuma te whakapae ki ētahi atu. Kua kitea taua āhuatanga e Carey i āna mahi hei kaiwhakawā i ngā kōti o te motu. E whakaae ana te kāhui kaiwhakawā, he pai ake mehemea kua matatau rātou ki te reo. Engari ko te nuinga kei te mōhio noa iho ki ētahi paku mihi ki te whakahua. Ka uaua ake mā rātou te karo i ō rātou whakaripa i te noho o te Pākehā matatau kei waenganui i a rātou. Ko te, ko tō mātou kōwhiringa ki te ruku ki te reo, kei te whakawehe i a mātou ki roto i tō mātou ake ao Pākehā. He hunga rerekē hoki mātou. ki a Ngāi Māori. Ahakoa kei te tautoko ā-wairua te nuinga o Ngāi Māori i te ako i te tangata ki te reo ahakoa ko wai, ehara i te mea he kaiparāoa taua kaupapa. Ahakoa kei te āhei, kei te pīrangi mātou ki te haere ki roto i te ao Māori, he whenua kumukumu tērā. He māmā ake mēnā i noho tonu mātou ki tō mātou ake ahurea. Nō reira, kua whanake mātou hei rōpū tautoko i a mātou anō. E āhua ōrite ana mātou ki te tangata kua pāngia e tētahi tahumaero ori. Ka tutuki ia, ka tutaki ia i tētahi atu e ōrite ana ngā tohumate, ka kaha rāua ki te kōrero mō taua tahumaero, mō ngā piki me ngā heke, me te mokemoke ka pā mai i ētahi wā. He ninihi mātou, e whai ana kia manakohia hei tāngata ngākau nui, aroha nui ki tēnei reo ātaahua. Aroha nui ki ngā tāngata ātaahua nō rātou tēnei reo. He nui tā mātou hei ako mai, hei tākoha atu. Kāre i kō mai i kō atu i tērā. E kīia ana, he hāneanea tā mātou, ka taea te wehe atu. Nāwai rā, ka kitea, e kore tērā e tino taea. E kore e riro he tī tāmore nō Rarotonga. Kua nui rawa ngā ara ki tērā atu ao kua whāia e koe, kei whia mai te reo Māori. Ko te ao Māori tētahi wāhanga o tō manawa. Kāre koe i te pīrangi ki te noho wehe, ko ōna kāinga, ko ō kāinga. Kāre i tua atu i tērā. Kia ora, tēnā koe. Kia ora rā tātou. Kia ora. Te wāhanga whakamutunga tēnei. Te taurapa o te waka, kei te aro atu mātou ki hea? Ko te pae tata kei te whāia e mātou kia mahi tahi ai tātou o te ao Pākehā, o te ao Māori hoki, hei whakarauora i te reo. kia whakahaerehia he kaupapa mā Pākehā ake, ā, kia whānui ake te rōpū nei. Ko ētahi Pākehā kua piri kē ki te, ki tētahi iwi, heoi anō, mā rātou e pīrangi ana he kaupapa tēnei hei tautoko i a, i a rātou, mā rātou hoki te kaupapa e tautoko. Ka huakina tō mātou waka. Tukuna mai ō koutou Pākehā reo Māori hei hoa koe mā mātou. Ko te pae tawhiti kia nui atu, kua nui atu ngā tāngata Pākehā e reo Māori ana, engari me kaua tērā e takahi i te, i te ao Māori, me whakamana kē. Kāore mātou i te pīrangi kia tukuna kētia ngā pūtea reo Māori ki te Pākehā, ka rapu pāhea, ka rapu pūtea kē. Ko tētahi o ngā tino whāinga o ngā rauawa mō te tau kei te heke e mai kia whakaritea e mātou ētahi wānanga mō te hunga Pākehā e matatau ana ki te reo ki te wānanga tahi ki ētahi pou o te ao Māori, ētahi wāhanga o ngā tikanga e hāngai ana ki te hunga Pākehā. Ko tērā atu whāinga, kia tīmata mātou ki te tū ki te ao Māori, ki te ao tūmatanui anō hoki hei māngai Pākehā e hāpai ana, e tautoko ana i te oranga tonutanga o te reo Māori. Nā te hunga reorua, he hunga aorua mātou. Ko te nuinga o ngāi Māori e taea ana e rātou te hīkoi i ngā ao e rua, engari, Me mātua hīkoi ki te ao Pākehā. Ki te ao Māori, kua manaakihia mātou ki te ohaoha whakaharahara, he kuru pounamu, he whakamīharo tērā. Ki a mātou, kia tino mārama ki te pāhea ngā pūtake o ngā ahurea e rua, me mātua mōhio ia ki ngā ao ki ngā reo e rua. He auau ki te Māori ki whakamārama i tōna anō ao ki te hunga Pākehā. Ko te hinengaro Māori e pai ana ki te hōpara i te mahara rangirua, i te whakaaro tuatinitini. E āhuru ana tērā ki te hinengaro Māori engari he uaua kē mā ki te hinengaro tātari o Ngāi Pākehā. Te ūnga o te waka kōrero. Kua whārikihia ētahi o ō mātou whakaaro kei mua i a koutou i tēnei rā, kia whitikina e te rā, kia pupuhia e te hau. Kua pēnei mātou he ngaki i te māra kia kahu ai ngā whakaaro, kia tipu ai ngā pātai ki roto i a koutou. I te mea, he pātai tā mātou ki a koutou. He aha tō, tō koutou pīrangi mō mātou, arā, te pīrangi o Ngāi Māori? Me aro atu tātou ki tērā o ngā kōrerorero e tatari ana ki a tātou. He kōrero e pā ana ki tō koutou reo, ki tō tātou reo, ki ō tātou ahurea, ki tō tātou ao o te wāhine. Me kotahi te whakaaro ngā kawekawe, ka ora te pū, te wheke. Nō reira, kei te pīrangi mātou ki te tutuki i ngā wawata i puta mai i te tīmatanga, i te hui a Tīmoti i ngā tau 1980. Kei te tatari tonu te ao Māori kia uru atu te ao Pākehā ki roto i a ia. Engari, kia kaua e tukuruatia te pēhitanga o te iwi Māori. Ko te tūmanako, Ka taea e ngā rauawa nei te waka reo Māori te whakarākai kia pai ai tōna rere i runga i te moana tāpokopoko o te ao whānui, kia tae atu a ia ki tōna ūnga. Kua piki te manu ki te rangi, heoi anō tā tātou te titiro pēhea tōna rere. E ai ki te kōrero, Ko tō ringa ki te kakau ki tāu koe, ko tōku ringa ki tāku, ā, mā tāua, mā tāku tēnei waka o te reo Māori e hoe ki tai tata, e whakatata atu ki pae tawhiti, ā, he tōna wā ki tua o Mātāhoariki. Kia kaha. Kia ora.